Vamos a hacer un slime. Se necesita goma blanca. Y detergente. Aquí nos debemos dar cuenta cómo está agarrando más consistencia. Y será de agregarle un poco más de detergente para que llegue a la consistencia deseada del slime. Después de haberlo revuelto más o menos 5 minutos, este es el resultado. Pegajoso todavía, pero eso amasándolo se le quita. Y así concluiría el experimento del slime.